Bia kɛ mal ɛn video bia guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ video mi ca release ɛ RSF fighters kɛnɛ ti kɔn ti lat i̱ ni RSF rɛy wec kä Khartoum jäl kɛn dɛr wec kä Khartoum ɛ jɛn bia jɛ guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. حازم. هذه غنائم البرهان. هذه ديل كتائب المجاهدين. ديل المجاهدين. ديل المجاهدين والدفاع الشعبي. المجاهدين والدفاع الشعبي يهاجمون قوات الدعم السريع، قواتكم الباسلة، فتقضي عليهم جميعا وتستلم عرباتهم ودباباتهم ورشاشاتهم وتنسفهم من الوجود تماما. سلم، سلم يا برهان يا حميدتي، حماية السودان يا دعامة، حماية السودان والله. سلم، سلم يا برهان يا دعامة، حماية السودان يا. هاي بلو بل. ياي! بلو والله. سلم، سلم يا برهان السودان. سلم، سلم يا برهان. دعامة حماية السودان. سلم، سلم يا Cikɛ mi guic ɛn ɛmɔ ɛn video mɛ nyuuthɛ jɛ nɛy ti jäl kɛn rɛy wec kä Khartoum. Dee yɛn nɛn wa duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, Sudan jäl kɛ thi̱n ɔ. Kɛ lat dan lat kɛn ɛ jɛ, lat kɛn ɔ jäl kɛ kɛn ti yal kɔn ti la dec ni ŋäc kɔn ɛn tämɛ. A jɛn cäŋ ɛn kiɛ jɛn juɔk rɛwdɛ kɛ wä diɛn rɛy ko̱r dan tok rɛy wec kä Sudan, ko̱r mi di̱i̱t pa̱ny ŋäc kɔn diaal. Kä mi dan lɛt, ti nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti wa ci gäk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ rɛy dho̱r tɔ̱tɔ̱, ti guic kɛ wä dɔ̱ŋ dee ka̱m raar mi ci mal mi cɛ wä. Ca ceasefire ti ŋuan kiɛ wä dee mac dee ka̱p cuɔ̱ŋ ca lɛ kɛ kɔr gua̱th mi di̱i̱t lo̱ŋ kä ŋuɔ̱tdɛ cɛ cuŋ. Gua̱th mi wä ko̱r wëë kɛ mi bee. Ɛn video mɛ, video mi ci kɛn release, a lo̱ ci kɛn lath kä online, kä YouTube, kä ci kɛn lath kä social media ni kɔ̱kiɛn, kä ba jɛ kulɛ nɛn, kä nɛy diaal kɔn lat kɛ lɛ ri news kɛn kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Sudan, kɛ video ni kɔn kɛ kɛn kɛ share. Di yɛn nɛn luɔrɛ kɛ dee wec tɛth lɔc naath, Sudan cɛ dak kɛ ti ŋuan kɔn tuɔk thi̱n, ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Mɛn nyuuthɛ cɛ dak kɛ jɛ, nyuuth jɛ ko naath ti ŋuan mi cikɛ jiɛɛn, ca guic ɔ nɛy ti ki̱ni ti ku da̱ŋ ŋuan cikɛ jiɛɛn, cikɛ wä kä Chad ɛn tämɛ, ti jiɛɛn rɛy wec kä Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛŋu mi dee kulɛ kɛn ɔ, kɛn ɛ nyuuth ɛ ci Sudan cɛ dak. Kualɛ go̱r ɔ to dee Sudan derɛ loc thi̱n kɔ ci ko̱r mɛ cɛ dee wä nhiam, dee naath dee kɛ mat kɛɛl, dee naath rɔ cɔl kɛɛl. Dee mal mɔ dee jɛ lat. Kua̱r kɔn la kua̱r Africa ni diaal, go̱r kɔn dee mal mɔ dee jɛ lat kä go̱r ni wi̱i̱ kɔn tin thil ko̱ri, kɛn ni kɔn guic kɔ dee mal mɔ dee kɛ lat kɛ nhökdiɛn kɛ tëkdan dee tëk kɛ na. Ko ca go̱r ɔ to bɛ te ram bi mi jiäk bi la lɛl, nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ko ca ni ɛ ti, ca kɛ nɛn jäl kɛn dee duɔ̱ɔ̱pni, rɛy wec kä Khartoum. Bia tekɛ mal mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä channel go̱rɛ ji̱n bi jɛ share kɛn ni dee kɔ̱kiɛn ɛnɔnɔ. Bye bye. سلم، سلم يا برهان. دعامة حماية السودان. البلطجين.